Mohanpur YTA Block Committee ni luajimung bai swrang salo Sochindra Memorial Hall nogo salsani seminar khlaijakha. Aro thangwi manjakha EM Suhel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, YTA President MDC Runiel Debbarma, YTA Block President khobwi kubuni mothani adongrok. Naharmung bwskangni Village Committee chongmarino twiwi bodolno rak rwna bagwi juda juda tang bwtang naharwi tiyar khlaiwi tongo Tipra Motha hwnwi kokthum bwskango kok narwkha YTA President MDC Runiel Debbarma. Kok narwkthani TTAADC haphango phaimani jora kisani bisingono luku hamkrai samung khlaimarokno twibo khursawi sakha MDC Runiel Debbarma. One day seminar chini Lefunga YTF Block Committee bai eba omono Mohon chini political block committee, Mohanpur block committee hwnwi bo sinijago, YTF ni block committee. Omoni one day seminar tini o Lefunga hati gana o Sachindra Memorial Hall o khaijagwi tongo. Oro chini narwai okra wngwi manjak phaikha chini TTAADC ni Honorable EM, chini borom gwnang Suhel Debbarma, tei Honorable MDC Simna Tomakari, chini Jetha Robindra Debbarma, tei o amchaini chini Block President YTF ni Prasanta Debbarma, Tipra Mothani Block President Deepak Debbarma, TWF ni Block President Sagorika Debbarma, District President TWF ni Nupur Debbarma, tei amtwikeno chini block ni sengkrak Nelson hindi, Bipul hindi, Working President, jotono je sengkrak je Greater Tipraland bagwi choba khai tongnai, joto amchaini chini joto warriors rok phai o seminar o manjak phaikha phai. Bwskang salogo bwlwi hai khe tang bwtang khaijaknai, samung rok bwlwi hai khe. Tabuk chini samung bwtang wngkha bwskango je VC election no twi chwng samungo nokhornai, tabuk actively khe chini joto youth hindi, joto okra chakra hindi, joto bwrwi motha hindi, jotono actively khe tabuk bwskangni o VC election bagwi choba khaina bagwi, o chongmarini bagwi chwng jotono actively khe nokhornai bwskang salo. Je VC kaisa phaimani yagulo tam tamo tang bwtang rok khaijakha tabuk swk jora twi Tipra Mothani bwkhak twi? Tipra Mothani bwkhak twi no daily no nuk tang bwtang kwbangma sara Tripura no daily kaisa ni kaisa jaga tang bwtang joto program, party ni program wngo, sorkar ni TTAADC haphang ni bo bibhinno program wng tongo. Chini TTAADC haphang aswk kom somoyo bwswk samung kotor khaikha norok daily news channel nukgo. Jeta nini amchaio, Wakhinagar Bwjwngnagar amchaio kwbangma thaio no wngkha hai khe lama hamya, lahal hamya, obono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Omono twi chwng kwbangma block o deputation rwkha, Mohanpur ni kwbangma je DWC ni PWD hinwi joto jaga no chwng kwbangma kok salaijak. Tai o jagani minister no bo chwng koyekta sonolipi ba oko rohorjak, memorandum rohorjak, tobo tabuk suru kun phano wngya kho samung. Je VC kaisa phaimani yagulo norok tang bwtang Chini ADC ni hoite chwng koita samung khaikha nwng naini je area o. Chini o kom fund ni bisingtwi phano ADC ni je limited fund ni bisingtwi bo it soling lama hinwi je chuktwi chwng chini sorkar ni hoite chwng khai tong hai. Hambai. Kha kwlaiwi kapna muchungo. Kha khamo tei tamni bagwi hwnkha khe chwng siklarokni bagwi jotono saimano youth wngkha chini society ni kaisa backbone, somajni merudondo. O merudondo bahai khe chwng rak rwnai, o dophani samungno bahai khe o youth rok tangnai. Chwng tabuk nukjagwi tongo chini siklarok. Kwbangma borok ano sao, nokni Mohanpur tamni bagwi youth rok aswk durbol. Youth tamni bagwi tini durbol wng, ang bono sana muchungo. Chini Sodor district o chaita block committee tongo. Chini Mohanpur, chwng belai kheno proud bai saimano, 10 din bai primary committee khaui, 10 din bai seminar khaimanai, chwng hai sabo tongsani. Chwng hai sabo tongsani. Tini jotoni chubachu bai no, jotoni uansukma bai, ang decision naharwi nogo youth ni president wngwi uansugwi kwbangma uansukha. Buini knowledge bo naharkha, buini suggestion bo naharkha. Dophani samung tangna hwnkhe khaklap chirwi dophani samung tangna phaidi, ukuluk tei buini bakla saka tei silai ta kokdi. Obono ang chajakya. Dophani samung tangna hwnkhe soi soi bubagrano hamjak tangkha khe bo bubagrani warriors wngwi samung tangna naidi. Oro Youth Tipra Federation hwnwi ahaino langkha sijak ya hai se. Obo bubagra bai swnamwi rijak. O bubagra bai bahai khe swnamjak, norok ma uansuknai. Thanai youth ni central meeting o bubagra sao, youth rok chen thangkha khai ang bubagra chennai, ang bubagra chen thakai norok sikla chennai, bubagra chenna muchungjakya. Bubagra chen thakai chini sikla rok chennai, chwng abo belai kheno kha khamo chini bubagra aswk sode hamya twtwibo. chwngno belai hamjakmani bagwi dophani samung tangwi tongo. Aboni bagwi chwng proud, kung chugwi chini bubagrani bisingtwi dynamic chini leader chini Tripura hasteo obo hai leader manani chini o amalo ya, lai bwskangni amalo phano bada mano maya, Tiprasani kwpalni birmano obo hai yachaknai Tiprasani wngwi asa khai chwng life o chwng manglak. Belai kwpal kaham tini chwng obo hai khe seminar khaimani. 10 din bai ang uansukha, primary 10 tarikh ni simi chengmani, chini block president bai chwng khub kosto mankha, dino 3ta 4ta rok khai meeting khaikha, ebong miya jotoni sai hard wngkha chwng. Chini block president no ang specially hambai mano, ani youth executive rokno. Ang duita meeting ani miya primary committee khamani yagulo Agartala bo chwngno thangnani joto arrangement no chwngno khainani, horni 8ta jora chwng manwi rokno paiwi oro tubui phainani. Belai chini bagwi hard wngkha, kosto wngkha. Hai phano chwng bubagrano hamjakma bai ani youth rokno ang kaham phwrwngwi tongo. Hoto tini kwtal wngwi siya phano. No, borok aswk thokni sacrifice chini Bijoy Rangkhol sir song. 88 BJP khai joto saimano tinta seat Bijoy Rangkhol sir song tumani salute marnai sing hai se. 17ta Bidhan Sabha o chini achukthai, tabuk 20ta, samni bagwi 20ta man ST reservation system twrwk twrwk ma silainai. Bo tinta seat bahai khe mankha, bomtwi khe sacrifice khaiwi, bomtwi khe choba khaiwi, dophani sakte choba khaiwi, abo se leader kaham leader hinjago, abo se genuine leader hinjago, tabuk bo nijini hadulwi haisisa tabuk bo nornani sudu, obo hai leader rokno le chwng sonman ma rwnai, boni bisingtwi chwng mwthangjaknai wngthun. Ang belai hambai mano, aswk nung sidun.